Muraho neza nshuti zanjye, nongeye kubasuhuza kandi nongeye kubaha ikaze muri uyu mwanya wo kwiga gucuranga. Nari mbaze iminsi kabisa tudashyiraho amasomo, dushyiraho ibitaramo by'abaririmbyi, ariko uyu munsi twongeye kubaha ikaze kugira ngo tubane muri iri somo ryo kwiga gucuranga. Rero abateguriye isomo ryo kuramya kabisa, maze iminsi ngo mbaye n'injyana za bikiya zo kuramya. Niyo mpamvu uyu munsi nifuje kugira ngo ari byo nza gukora, kugira ngo no kuramya nabyo tubidevelope. Tumaze iminsi amasebe n'igisirimba mikunga. Nizere ko kabisa niba ukurikiranye amasomo ngenda nshyiraho umaze kugera kuri level nziza yo gucuranga. Ikindi kandi rero, umuntu utakora subscribe kuri channel yanjye akore subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, kandi ibikorwa byanjye ajya yibona mu wa mbere. Biba byiza cyane kurushaho gukurikiranya umuntu nyine buri kantu kose ashyizeho. Nawe nyine ari ubumenyi bwinshi cyane ugenda wunguka, ukurikiza akantu ukabona ntakira akantu kakabona. Biba byiza cyane kurushaho. Rero uyu munsi nabateguriye indirimbo ivuga ngo Jehovah is your name, Jehovah is your name, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Sinzi kuririmba, ariko icy'ingenzi ni uko ndakwereka ko indirimbo bicuranga. Ntimuze gutera muri comment ngo kuririmba si ibyawe kabisa, rwose ndabizi. Icy'ingenzi ni uko mbigisha iyi ndirimbo ukayimenya uko bayicuranga mu manoti yayo, sibyo? Ni nka gutyo. Nibyo ngiye kubereka kugira ngo tujyane neza, ubashe kumenya kwicuranga nk'uko nyicuranze. Wenda n'ibikundi uzarusheho, ariko kankugisha uko bicuranga ndakeka na amanoti yayo. Turi guhera muri 6. Jeho 6. Left kamanze nkoreshe single note kugira ngo tubashe kwibona neza bitatugoye. Left single note, this one like this. Jehovah 6 3 6 1 3 6 1 3 6 1. Yango muri kwibona. Niyo ngiyo Jehovah 5. Left wayibonye, right 5 7 2 5 7 2 5 7 2 5 7 2. Niyo ndukora aho ngo tugeze turirimba Jehovah ni rimwe. Left twakoze gatatu, sibyo? Ariko right tufashe ni rimwe isanzwe. Mwayibonye rimwe isanzwe. Jehovah is your name. Kane. Jehovah is your name. Rimwe tubanza muri rimwe. Jeho 5. This one 2 5 7 2 5 7 2 5 7 2 5 7 2. Nyina mwayibonye Jehova, tugasubira rimwe. Va is
ya gatanu naberetse yone 1 Jehovah is yo kane tugera muri rimwe J5 rimwe va is yone ngira ngo wayibonye neza aho utabonye nusubiza inyuma kugira ngo ugende ubibona neza ko note nagiye nyikwereka tap by tap ngira ngo ndi kubereka neza muri kwibona nta magora narimo kugira ngo na piano ivuge gutya yawe nijwi nakoresha nisanzwe ni bita grand piano isanzwe aho ni right 1 right 2 nkoreshejwe bita dark fat so ni kuri right 2 warisanga ku cyumba bita Saint and Pad ndi gukoresha piano ya 600 ubwo umuntu wenda ukoresha piano peseri 1000 yakoresha piano bita kuri main yakoresha grand piano kuri layer agakoresha ibyo bita aria gutyo nabyo birakunda uribona kuri piano ukarikoresha niwe wakoresha akaza akanda ngo mighty warrior ma fata rimwe kumufata muri ubu buryo this one and this 5 1 2 5 1 5 1 2 5 5 1 2 5 ukibona 5 1 2 5 mighty wo ngira ngo mwabibonye left na ni kabiri dufata hano right tugafata note ya C this one niyo ngiyo ti lia note ya re lia tujya muri kan kule ti ba left the 3 ba hano mwayibonye 3 major 7 niyo twafasha hano light sorry yego light twafasha major 7 ya gatatu mwayibonye 3 this one A sharp C muri kwibona neza A sharp C fa and G sharp ni ngine wenda gucuranga hano tugafata gatatu isanzwe nyine yayo beta major 7 ya gatatu sibyo great battle tugasoma muri gatatu nanone battle tugatujya muri rimwe J rimwe isanzwe Jeho 5 yarango 5 nayiberetse this one Jeho tugasoma muri rimwe va rimwe is 5 yone tugasoreza muri rimwe mighty warrior great battle Jehovah is yone niyo ngiyo ngira mwaka wonye tugatanya indirimbo Jehovah is your name Jehovah
mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Somo nabategurira umunsi ni iryo ngiryo. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha kubana nanjye muri somo. Asante sana.